Era una hoja de papel. Era una hoja de papel. Y algo Pinky antes de tu gran incendio, güey. No traes perfume. Qué bonito, está bonito. Los puercos, puto. Vale, Jacob. Tíznale para que prenda. Servilleta. Ándale, tamalera, tamalera. ¡Sóplale! Échale más, güey. Espérate, déjate Si tapar. le metemos así, pero... No, güey, no, ya está aprendiendo. Es toda una tamalera, saca un cuaderno. ¡Sóplale! ¡Sóplale! Tengo una idea, güey, a ver. No mames, así te vas a pasar. Sí, mejor. Sí, güey. Ole, Pinky. Espérate. ¡Qué bonito! Préndele. Vas, güey. ¡Vas, güey, vas! Ah, vale. Estás re pendejo. Dame antes de que te eches. Espérate, ojalá de papel. Ole, Jacob. Ya lo prende. Préndelo, güey. Y ese es el mío, animal, préndelo. Vamos a hacer un juego. Ay, síguele echando, güey, síguele echando. Ya, cabrón, te lo vas a acabar. Vamos a la fogata del tío Cachi. ¡Ay, puto, ven! Vamos a la fogata del tío Cachi. ¿Quién tiene frío? Saquen los malvaviscos. La vas a pagar, güey, Échale más, güey, échale más. Échale más por allá, güey. ¿Qué no se va a prender? No mames, eso es mucho humo, güey. ¿La apagamos? Es que se está apagando. Échale más de eso, güey, échale de eso, güey. Ahorita con las otras. Pero por el humo, pendejo. No, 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 que están así. Ya apágala.